Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 646. Aji laga povitro kitab puribole tu Isaiah laga kitab, chapters 1 through 4. Isaiah chapter 1. Amos laga chokra Isaiah laga sapana, jitia Judah aru Jerusalem nimite saise, Uzziah laga homoi te Jotham, Ahaz aru Hezekiah, Judah laga raja khan, Ishwar tai laga manu khan ke gali kurise. Hunibi, O swarg khan, aru kan dibi, O prithibi, kile koile utu Malik janaise, ami bacha khan ke palise aru dangor kurise, aru tai khan ami ulta chuchibole uthise. Guru tai laga malik ke jani ase, aru gadha tai laga malik laga bisna, hoilebi Israel najane, ami laga manu khan bhabona nakure. Ah, pap thakia desh, galti bukhia manu khan, bia kam kuria bijun khan, bacha khan jun khan misa misi ase, tai khan utu Malik ke charise, tai khan Israel laga povitro ekjon ke khong hobo dise, tai khan piche phini jaise. Apuni khan ke aru kile maribo? Apuni khan bar bar chuchibole uthibo, pura matha bimar ase aru pura mon behos. Theng laga niche pura matha tok eku bi bhal nai, hoilebi jokhom khan aru katia daki khan aru puchia ghao khan, etu khan ke bon kuria nai, bandia bi nai, dawai pura gumti bi kuria nai. Apuni khan laga desh khali ase, apuni khan laga town khan jui pura julise, apuni khan laga jaga, apuni khan osor te na chinia manu khan etu khaise aru etu khali ase. Jinika na chinia manu khan uthai kini phelaise. Aru Zion laga chukuri khan ke charise, ekta angur bagan te ekta ghor nisina, khera khan laga bagan te ekta kamra nisina, ekta thuria town nisina. Sipoi khan laga utu Malik ami khan pura ekdom gumti ke bachai kini rakhia nai koile, ami khan Sodom nisina hobo asile, aru ami khan Gomorrah nisina hobo asile. Utu Malik laga kotha hunibi, apuni khan Sodom laga raja khan. Ami khan laga Ishwar laga niyom phini kan dibi, apuni khan Gomorrah laga manu khan. Apuni khan ki nimite ami osor te iman khati kine puja kuri ase? Utu Malik koise, ami cholai kine dia mota bera khan pura bhorta hoise, aru mosto janwar khan laga tel pura, aru ami mota guru khan laga khun bhal nalage, nahoile bera bacha khan laga, nahoile mota chakuli khan laga. Apuni khan jitia ami osor te ahibole bisare, kun apuni khan hat pura etu bisarise? Ami laga veranda khan te kuchabole Ishwar ke dia saman khan misa misi pura aru na anibi. Agarbatti ami osor te ekta khin saman ase. Notun chan khan aru Sabbath khan. Mondoli nimite mathia ami etu manibo naparia hoise. Etu galti ase, matlab utu povitro mondoli. Apuni khan laga notun chan khan aru apuni khan rakhia puja khan ami laga atma khin lage. Etu khan ami nimite ekta diktar ase. Ami etu khan bukhibole alsi hoise. Aru apuni khan jitia nijor hat khan ulai kini bichabo, ami nijor suku khan apuni khan pura lukabo. Hoi, apuni khan jitia bisi prarthana khan kuribo, ami na hunibo. Apuni khan laga hat khan khun pura bhorta ase. Apuni khan thulabi, niche ke sapha kuribi. Ami laga suku osor pura apuni khan laga bia kam khan hatabi, bia kuribole charibi. Bhal kuribole hikibi. Faisla bisaribi, diktar ba ke aram dibi. Baba nathakia laga faisla kuribi. Mutta muria buri namite morom mangibi. Itya ahibi aru ami khan eke logote khota milabo. Utu Malik koise, apuni khan laga pap khan lal rong nisina hoile bi, etu khan borof nisina buka hobo. Etu khan kala nisina lal hoile bi, etu khan wool nisina hobo. Apuni khan monjor aru kotha mania hoise koile, apuni khan utu jaga laga bhal khabo. Hoile bi apuni khan namanile aru chuchibole uthise koile, apuni khan ke dao para khabo. Kile koile utu Malik laga mukh etu koise. Pap thakia town. Kinika pura ekta biswasi town, ekta rendi hoise. Etu faisla pura bhorta asile. Hosa te thakia, etu bhitor te thakise, hoile bi etia khun kuria khan. Apuni laga chandi moila hoise, apuni laga modupani logote milise. Apuni laga neta khan chuchibo uthia khan ase, aro chor khan laga sathi khan. Sob manu saman khan bhal lage aro inam khan piche jai thake. Taikhan baba nathakia laga faisla nakore, mota muria buri ke bi taikhan osor te ahibo nade. Etu nimite utu Malik koise, sipoi khan laga utu Malik, Israel laga takot thakia ekjon, ami laga dushman khan pura ami niche ke aram dibo, aro ami laga dushman khan pura ami putla lobo. Aro ami nijor hath apuni upor te khurabo, aro thik pura apuni laga moila philabo, aro apuni laga sob tina lui jabo. Aro ami apuni laga ukil khan ke puila nishina kuribo. Etu piche apuni ke matibo, Hosa te thakia town, biswasi town. Zion ke faisla kuri kene bachabo, aro tai ke putuli kuria hosa te thaki kene. Aro galti kuria khan laga aro papi khan laga khotom eki logote hobo, aro tai khan jun khan utu Malik ke charise khai dibo. Kile koile tai khan utu oak ghas khan nimite sorom lagibo, ji apuni khan bhal lagise, aro apuni khan utu bagan khan nimite pagala hobo, ji apuni khan bisarise. Kile koile apuni khan ekta oak ghas nisina hobo, ji laga pata sukise, aro ekta bagan nisina, ji laga pani nai. Aro takot thakia rusi nisina hobo, aro etu ke jun banaise, ekta jui nisina, aro tai khan bi duijon ke eki logote cholabo, aro kun bi tai khan ke chup nakuribo, nakurabo. Isaiah chapter 2. Hutai nimite shanti. Utu kotha ji Amos laga chokora Isaiah Judah aro Jerusalem nimite saise. Aro ses din khan te enika hobo ase, utu Malik laga ghor laga bahar, bahar khan opor te thakibo ase, aro chutu bahar khan opor te dangor hobo ase, aro sob desh khan etu osor te ahibo. Aro bishi manu khan jabo aro kobo, "Apuni khan ahibi, aro ami khan opor utu Malik laga bahar te jabo, Jacob laga Ishwar laga ghor te. Aro tai ami khan ke tai laga rasta khan hikabo, aro ami khan tai laga rasta khan te berabo." Kile koile Zion pora utu niyom ulai kene jabo, aro Jerusalem pora utu Malik laga kotha. Aro tai desh khan majo te faisla kuribo, aro bishi manu khan ke gali kuribo, aro tai khan nijor dao khan mari kene kheti khundia banabo, aro tai khan laga jamphul khan, kutari khan. Ekta desh dusra desh ulta dao nauthabo, tai khan aro ketia bi lorai nahikibo. O Jacob laga ghor, apuni khan ahibi, aro ami khan utu Malik laga ujala te berabo. Phutani khotom kuribo. Etu nimite apuni nijor manu khan ke charise, Jacob laga ghor ke, kele koile tai khan pura pura phota hobo. Aro Philistine jati khan laga jadu kuria khan nisina ase. Aro tai khan niche ke nachinia manu khan laga bacha khan bitor te aram te. Tai khan laga jaga chandi aro sona bi pura phota ase. Tai khan laga dhun khan laga khotom nai. Tai khan laga jaga ghora khan pura bi phota ase. Tate ghora gari khan laga khotom nai. Tai khan laga jaga murti khan pura bi phota ase. Tai khan nijor hath khan laga kam ke puja kure. Utu ji tai khan laga nijor anguli khan banaise. Aro morom nathakia manu matha niche kure, aro dangor manu niche ke norom kure. Etu nimite tai khan ke maaf nakuribi. Pathor bitor te ghusibi aro apuni balu te lukabi. Utu malik ke bhoi lagi kini aru tai laga raja laga takot laga sonman nimite manu laga dangor kuri kini sa khan norom kuri dibo, aru manu khan laga phutani ke niche kuribo, aru khali utu malik ke dangor kuribo utu din te. Kile koile sipoi khan laga utu malik laga din sob opor te hobo, jun phutani aru dangor kuri ase, aru sob opor te jun ke dangor kurise, aru tai ke niche anibo. Aru Lebanon laga sob cedar ghas khan opor te hobo, jun khan ucha aru opor te uthise, aru Bashan laga sob oak ghas khan opor te, aru sob ucha pahar khan opor te, aru sob chutu pahar khan opor te, jun khan opor te uthise, aru sob dangor ucha ghor opor te, aru sob pathor bera opor te, aru Tarshish laga sob pani jahaz khan opor te, aru sob sundur noksa khan opor te, aru manu laga dangor kuria ke matha niche kuribo, aru manu khan laga phutani ke niche kuribo, aru utu din te khali utu malik ke dangor kuribo, aru murti khan ke tai ekdum khotom kuri dibo. Aru tai khan pathor khan laga jenda khan bitor te jabo, aru etu prithibi laga gupha khan bitor te utu malik ke bhoi kuri kini, aru tai laga raja laga takot laga sonman nimite, jetia tai uthibo etu prithibi ke bia pura hilabole. Utu din te ekta manu philabo tai laga chandi laga murti khan, aru tai laga suna laga murti khan, ji tai khan ekjon ekjon nijor nimite puja kuribole banaise, jenda chuha pura rati chiria khan toh pathor laga opor te jabole aru tera pathor khan laga opor te utu malik ke bhoi kuri kini aru tai laga raja laga takot laga sonman nimite jetia tai uthibo etu prithibi ke bia pura hilabole. Apuni khan manu pura hatibi, jun khan laga sas tai laga nak khan bitor te ase, kile koile ki ase tai laga hisab? Isaiah chapter 3, Jerusalem te hala. Kile koile sabi, utu malik sipoi khan laga utu malik Jerusalem pura aru Judah pura saman aru manu aru pura ruti lui jabo aru pura pani, takot thakia manu aru lorai laga manu, ukil aru prophet aru chalak aru bura, 50 laga captain aru sonman thakia manu aru samjhai dia aru kam jania aru bujhabo paria. Aru ami tai khan laga neta khan hobo nimite bacha khan dibo, aru chutu bacha khan tai khan opor te chulabo. Aru manu khan ke niche kuribo, ekjon dusra pura, aru sob manu tai laga usor manu pura, bacha bura usor te niche ke phutani kuribo, aru misa misi sonman thakia usor te. Jetia ekta manu tai baba laga ghor pura nijor bhai ke dhuribo, kobo, "Apuni logote kapur ase, apuni ami khan laga raja hobi, aru ki bia hoise etu apuni hat te hobo dibi." Utu din te tai kosom khabo, kobo, "Ami bhal kuribo napare, kile koile ami laga ghor te kha lua bi nai, kapur bi nai. Ami ke manu khan laga neta hobo nadibi, kile koile Jerusalem bia hoise, aru Judah girise, kile koile tai khan laga jiva aru tai khan laga kam khan utu malik ulta ase, tai laga sonman laga suku khan ke khong hobo dibole. Tai khan laga muk tai khan laga bia dikhai ase, aru tai khan Sodom nisina tai khan laga pap janai ase. Tai khan itu lukai kini rakhia nohoi. Tai khan laga atma nimite bhoi ase, kile koile tai khan nijor nimite bia inam rakhise. Apuni khan hosa te thakia ke kobi, tai nimite bhal hobo, kile koile tai khan nijor kam khan laga guti khabo. Bia nimite bhoi ase, tai nimite bia hobo, kile koile tai laga hat khan laga inam tai ke dibo. Ami laga manu khan hoile, bacha khan tai khan laga dushman khan ase, aru maiki khan tai khan opor te chulai ase. Oh, ami laga manu khan, tai khan jun khan apuni khan ke chulai ase, apuni khan ke galti kuribo di ase, apuni khan laga rasta khan bia kuribole. Utu Malik tai laga manu khan laga faisla kure. Utu Malik kotha kobole khara hobo, aru manu khan laga faisla kuribole khara hobo. Utu Malik tai laga pura manu khan laga faisla kuribo, aru etu laga neta khan laga, kile koile apuni khan utu angur bagan khan khaise. Dukhia laga saman apuni khan laga ghor khan te ase. Apuni khan laga ki matlab ase, jetia apuni khan ami laga manu khan ke mari kene tokra khan kuri ase, aru dukhia laga mukh khan kuchai ase? Sipoi khan laga utu Malik Ishwar koise. Jerusalem laga maiki khan nimite ekta husiar. Etu opor te utu Malik koise, kile koile Zion laga chukri khan phutani ase, aru kula khan lamba ulai kene aru lagia suku khan lukai kene birai thake, birai thake aru gao hilai thake, aru tai khan laga theng khan pura awaz kure. Etu nimite utu Malik Zion laga chukri khan laga matha te ekta gao pura maribo, aru utu Malik tai khan laga lukai kene rakhia bhag khan ke bisari kene ulabo. Utu din te utu Malik tai khan laga theng khan ke gol kuri kene bandia awaz kuria saman lui jabo, aru tai khan laga komor pura aru chand nisina tai khan laga gol khan, mala khan aru churi khan aru gula laga kapur khan, tupi khan aru theng khan laga dam thakia saman khan, aru chuli bandia khan, aru pathor laga tukra khan, aru kan phul khan, anguti khan, aru dam thakia nak phul khan, alag alag kapur khan, aru chadur khan, aru chola khan, aru chuli laga kata khan, sisa khan, aru bhal linen, aru matha kapur khan, aru porda khan. Aru enika hobo, bhal gun putili tate gundabo, aru ekta komor kapur putili ekta phatia rusi, aru bhal pura chuli bandia putili taklu, aru bhal kapur putili ekta busta kapur bandibo, aru sundur putili chulibo. Apuni laga manu khan dao pura giribo, aru apuni laga takot thakia lorai te, aru tai laga gate khan monduk kuribo aru kandibo, aru tai khali hua nimite mati opor te bohibo. Isaiah chapter 4. Aru utu din te satta maiki ekta mota ke thuribo, kobo, "Ami khan nijor roti khabo, aru ami khan laga nijor kapur lagabo. Ami khan ke khali apuni laga naam pura matibo dibi, ami khan laga sorom hatabole Jerusalem ke aru bi banabo." Utu din te utu Malik laga ghas laga khuri sundur aru sonman laga hobo, aru etu prithibi laga guti bishi bhal aru sundur hobo tai khan nimite, jun khan Israel pura polabo. Aru enika hobo, tai jun Zion te bachi kene ase, aru tai jun Jerusalem te bachi kene ase, pobitro matibo, matlab sob jun ke Jerusalem te jinda majo te likhise. Jetia utu Malik Zion laga chukri khan laga moila dholabo, aru Jerusalem majo pura khun hatabo faisla laga atma pura, aru chulia laga atma pura. Aru utu Malik banabo Zion pahar laga sob thakia jaga opor te, aru tai laga mondoli khan opor te, din te ekta badal aru dunga, aru rati te ekta chulia jui, kile koile sob sonman opor te ekta bachai dia thakibo. Aru tate ekta triple ghor thakibo din laga gorom te chaya nimite, aru bachibole ekta jaga nimite, aru hawa pani pura, borkhun pani pura lukabo nimite. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.